D'adr ass ëmmer derfir, sozial schwaache Leit ënnert d'Äerm ze gräifen, wann dat néideg ass. Et ka jiddweree vun eis treffen, ob mir elo vun engem schlëmme Schicksal getraff gi sënn oder well mir Feeler am Liewe gemaach hunn. Zu Lëtzebuerg ka jiddwereen, wann een a finanzieller, sozialer Nout ass, bei den Office social goen. Do gëtt déi perséinlech finanziell Situatioun an de Bedarf gekuckt an da gëtt entscheet. Natierlech ass den Office social net perfekt an d'Qualitéit hänkt och vun de Gemengen of, mee mir sollte mat deem System an un deem System schaffen. Wat elo d'Motioun vum Här Engel ugeet, gesi mir net de Mehrwäert. Hei gëtt eng extra administrativ a legal Schicht opgebaut, déi zu nees méi Bürokratie féiert. Den Office social geet duer, fir finanziell Problemer ofzefiederen. Mir fannen och, dat de Kriterium vum Salaire e schlechte Kriterium ass, well et duerchaus Leit ginn, déi zwar en niddrege Salaire hunn, mee zum Beispill duerch eng Ierfschaft méi wéi genuch Suen hunn. Den Office social ass do e bessert Instrument, well si déi ganz finanziell Situatioun kucken. Mir fannen och, dat all Persoun, och sozial schwaach, sensibiliséiert solle ginn, fir Energie ze spueren. An dat kann een nëmme maachen, wann een en Deel selwer bezilt. Duerfir stëmme mir dës Motioun net mat. Mee mir stëmmen awer och net dergéint, well et wichteg ass, sozial schwaache Leit eng Stäip ze ginn. Mir wären awer averstane fir se an d'Kommissioun ze ginn.